Þjóðgarðarnir á Þingvöllum og í Skaftafelli verða af tugum milljóna á ári vegna þess að fimmtungur gesta stingur frá ógreiddum bílastæðagjöldum. Erfitt að innheimta féð. Ef Evrópuþjóðir vilja ekki taka við fólki sem fór frá Evrópu til að berjast með vígamönnum íslamska ríkisins í Sýrlandi, verður því líklega sleppt á næstu dögum, þetta segir forseti Bandaríkjanna. Skógræktarstjóri gefur lítið fyrir gagnrýni forstjóra náttúrufræðistofnunar á skipulagsleysi í skógrækt hérlendis. Öll skógrækt sé framkvæmdaleyfi skyld og fjölmörg svæði útilokuð til skógræktar. Áform Ólafs Ólafssonar að gera stórt baðlón fyrir ferðamenn á sunnanverðu Snæfellsnesi leggjast vel í íbúa á svæðinu. Fortíð Ólafs í viðskiptum truflar þá ekki. Sigurvegari kvikmyndahátíðar framhaldsskólanna byggði mynd sína á persónulegri reynslu af andlegum veikindum. Hátíðin ætlað að efla listsköpun og gefa ungu fólki tækifæri í kvikmyndagerð. Komið sæl. Alltaf 15 þjóðgarðsgesta á Þingvöllum og í Skaftafelli greiðir ekki bílastæðagjöld. Samanlagt hleypur tap þess á 30 milljónum króna á ári. Þjóðgarðsvörður segir að þjóðgarðana skorti heimildir til að ganga hart á eftir þessum gjöldum. Þessar myndavélar nema bílnúmer bílana sem keyra hér inn í þjóðgarðinn. En það eru hins vegar margir sem bruna hérna út án þess að borga og sleppa jafnvel alveg við það. Bílastæðagjöldin í þjóðgarðunum eru 750 krónur á dag. Innifalinni því aðgangur að salernum og þjónustumiðstöð. Hægt að gera upp í þar til gerðum vélum en sé það ekki gert, kemur krafin á heimabanka eigandabílsins sem í mörgum tilfellum bílaleiga. Þjóðgarðana þá skortir í rauninni kannski þær endalegu heimildir sem geta gengið hart á eftir þessum gjöldum. Og við höfum verið í rauninni að svona slípa til samstarfi við bílaleigurnar að reikningagerðin, hún færist niður á hvert bíl umsvifalaust og þeir fá þetta innan ákveðins tímarama og það á að vera komið í það horfa, það á að ganga núna. Hlutfall þeirra sem greiða ekki bílastæðagjöldin alltaf 20% í báðum þjóðgörðum. Samkvæmt upplýsingum frá framkvæmdastjóra Vatnajökuls þjóðgarðs líklegt að sú upphæð hlaupi á 10 til 12 milljónum á ársgrundvelli í Skaftafelli. Útistandandi gjöld eru ívið meiri á Þingvöllum, en þar á að reyna að bæta við fleiri greiðsluvélum og merkingum. Það eru kannski einhverjar svona, ég gæti slegið að þetta sé kannski einhverjar mjög gróflega áætla 15-20 milljónir myndum að vilja segja að sé kannski að fara hjá garði. Við þurfum að kafa svolítið ofan í það til þess að finna þær tölu nákvæmlega. Lilja Alfreðsdóttir, menntamálaráðherra, íhugar að bjóða á nýjan leik út framkvæmdir við Hús íslenskra fræða við Suðurgötu í Reykjavík. Fresti til að bjóða í verkið lauk fyrir helgi og reyndust öll þrjú tilboðin 20-35% yfir kostnaðaráætlun sem hljóðaði upp á tæplega 3,8 milljarða króna. Lilja sagði samtali við fréttastofu nú síðdegis að mikilvægt væri að halda áætlun. Nú væri að hægjast á í efnahagslífinu og hægt að meta stöðuna aftur síðar á árinu. Árið 2013 var gengið til samninga við lægstbjóðanda í húsið sem var þó yfir áætlun, en hætt við verkið og greiddi ríkið verktakanum 120 milljónir króna í skaðabætur. Bandaríkjaforsetinn vill að Evrópuþjóðir taki við föngum sem höfðu farið frá Evrópu til að berjast við hlið vígamanna íslamska ríkisins í Írak og Sýrlandi. Annars verði þeim fljótlega sleppt úr haldi. Þetta Bagús, eina þorpið sem liðsmenn samtakanna sem kenna sig við Íslamskt ríki halda í Sýrlandi. Þar talið að nokkur hundru vígamenn haldi til en þeir hafa víggirt eins ferkilómetri svæði innan þorpsins með jarðsprengjum. Donald Trump, Bandaríkjaforseti, sagðist í gærkvöld ætla að tilkynna sigur í stríðinu í Sýrlandi innan sólarhrings. Hann greindi frá því fyrir áramót að Bandaríkjaher væri á förum, en embættismönnum hefur tekist að tala fyrir honum. First of all, this is not going to be an abrupt or a rapid withdrawal. It's going to be an orderly, step-by-step withdrawal. And at each point, at each phase, we're going to look at our underlying goals that I just laid out and ensure that we have means, capabilities and partners that can carry them out for us. Trump hefur krafist þess að Evrópuþjóðir taki við borgurum sínum sem eru í haldi í Sýrlandi. Þegar veldi samtakana var sem mest í kringum 2015 náðu áróðursmyndbönd þeirra eyrum ungs fólks allan heim og margir heilluðust af hugmyndafræðinni. Ein þeirra, Shamima Begum, fór til Sýrlands það ár, þá 15 ára,
og eitt helsta markmið hennar og fleiri táningsstúlkna var að giftast vígamanni. Hún segir að aftökur og limlestingar vígamanna íslamska ríkisins hafi ekki truflað sig í fyrstu. I was okay with it at first because you know I started becoming religious just before I left. And, you know from what I heard that Islamically that is all allowed, so I was okay with it. You didn't question that? No. Shamima eignaðist nýlega sitt þriðja barn en hún segir að tvö þeirra hafi látið lífið í flóttamannabúðum vegna vanæringar. Núna vill hún snúa aftur heim til Bretlands en þar eru mjög skiptar skoðanir hvort það eigi að standa henni til boða. I think a lot of people should have like sympathy towards me for everything I've been through, you know, and I didn't know what I was getting into when I left and I just was hoping that maybe for the sake of me and my child they let me come back because I can't live in this camp forever. Not really possible. Utanríkisráðherra Íslands segir að Bandaríkjamenn boði ekki aukin hernaðarumsvif á norðurslóðum og samhljómur sé það í ríkisstjórn að hernaður eigi ekki að vera á svæðinu. Mike Pompeo, utanríkisráðherra Bandaríkjanna, sagðist á blaðamannafundi í Hörpu á föstudag, hlakka til þess að Ísland taki við formennskunni í norðurskautsráðinu í maí og segir að ákveðið verði í samvinnu við Ísland hvernig og hvert sé best að flytja hergögn og annað til að tryggja öryggi á norðurslóðum. Frá ég tók við sem utanríkisráðherra að þá hef ég verið að vekja athygli kollega mína bæði í Norður-Ameríku og sömuleiðis í Evrópu á mikilvægur norðurskautssvæðisins vegna þess að við erum að sjá mjög mikla breytingar á næsta árum. Siglingaleiðin frá Asíu til Evrópu og austurstrandar Norður-Ameríku hafi styst 40%. Þá það bara svo mjög langur Suezkurður. Guðlaugur fagnar því að Bandaríkjamenn og Evrópuþjóðir veitir norðurslóðum aukna athygli. Frá því Rússar hertóku og innlimuðu Krímskaga í Rússland fyrir 5 árum hafa þeir aukið umsvif sín á norðurslóðum og ríki Atlantshafsbandalagsins brugðist við með því að styrkja varnarviðbúnaði í Evrópu. Landsmenn hafa orðið varir við það til að mynda í október þegar 300 bandaríski landgönguliðar tóku þátt í heræfingu í Þjórsárdal. Guðlaugur Þór túlkar orð Pompeo flutning hergagna ekki sem svo að Bandaríkjamenn sé á boða aukin hernaðarumsvif. Þetta er þróun sem að byrjaði 2014 eftir að Úkraínu máli kom upp og innlimi Krímskaga. Þannig að það er ekkert neitt annað í gangi heldur en það sem búið að vera í gangi á undanförnum árum. Forsætisráðherra ræddi einnig málefni norðurslóða við Pompeo og lagði áherslu á að engin hernaðarumsvif væru þar. Og það alveg samhljómur á milli mín og forsætisráðherra og ég von allra stjórnmálamanna með þessi markmið. Ein af hverjum 4 konum sem verða fyrir heimilisofbeldi beitti líkamlegu ofbeldi vikulega eða oftar. Þetta samkvæmt nýrri rannsókn kvennaathvarfsins á upplifun og líðan þolenda kynferðisofbeldis. Næstum 40% kvenna í rannsókninni voru beittar kynferðisofbeldi í hverri viku eða oftar. 98% kvenna sem höfðu orðið fyrir heimilisofbeldi sögðu frá andlegu ofbeldi. 62% höfðu orðið fyrir líkamlegu ofbeldi. Meir en helmingur kvennana hafði fengið áverka eftir makan. Athygli vekur að hluti þeirra kvenna sem ekki taldi sig hafa orðið fyrir heimilisofbeldi hafði þó hlotið líkamlega áverka eftir maka sinn. Ég heldur sig bara ótrúlega erfitt þegar þú ert með makan þínum og það er aðeins að þú elskar og hann sitt elskar þig og vera hann væri ekki á þessum góða stað í lífinu nema væri fyrir þig og allt það. Og svo er hann sann líka einhvern veginn að beita ofbeldi og láta það líða svona illa það er svo þversalega kennt einhvern veginn að láta það koma heim á saman. Þannig að þá einhvern veginn kannski, ég veit ekki hvort að maður finnir fyrir einhver svona afneitun bara að ok, þetta getur ekki á að gerst. Jú, hann hefur kannski alveg reynt mér við rifist og ég hef kannski ekki vilja taka þátt í kynlífi með honum og svona. En þú veist, hann getur ekki verið að beita með ofbeldi af því að hann elskar mig og við eigum þessa frábæru fjölstu saman og það getur einhvern veginn, passar ekki inn í þessa hugmynd einhvern veginn. 60% höfðu verið beittar kynferðislegu ofbeldi. 38% þeirra voru beittar því vikulega eða oftar. 5% voru daglega beittar kynferðislegu ofbeldi. Í rannsóknum svona erlendis og hérna heima að hérna, þú segir kannski já við fullt af sálmöguleikum en súmar það ekki saman og það sé samt kynferðisofbeldi, þetta sé makinn sem er beitt í kynferðisofbeldi en jú, ég hef vaknað við hann, er að hafa mikið með og jú, ég hef oft tekið það til kynlífsathöfnum sem ég hef engan áhuga á en það er samt ekki kynferðisofbeldi, hvort mér, þetta er maðurinn minn. Afsakanir ofbeldismannanna voru margvíslegar að sögn kvennanna. Helmingur geranda kenndi konunu ofbeldið. Hún gerði hann reiðan, hún sagði eða gerði eitthvað, ögraði honum eða var erfið. Eða þeir eiga áttu eitthvað erfitt í vinnunni eða áttu erfið að æsku, einhvern veginn aldrei að
svona bara kenna sjálfum sér og hætta þá kannski þessu ofbeldi, eðlilega kenna þeirri hugum öðrum alltaf og það er það þolandi. Skógrækt á Íslandi er mjög skipulögð en ógjörningur er að ákveða langt fram í tíman hvar eigi að rækta skóg. Þetta segir skógræktarstjóri. Hann gefur lítið fyrir gagnrýni forstjóra náttúrufræðistofnunar skipulagsleysi. Forstjóri náttúrufræðistofnunar Íslands sagði í fréttum RÚV í gær að engar áætlanir væru til skógrækt hér á landi og vísaði til tveggja kæra sem stjórnvöld hafa fengið á sig vegna alþjóðasamninga þess efnis. Skógræktarstjóri segir að einu ábendingarnar sem bárust vegna kærana hafi verið að bæta þyrfti skipulag en ekki tilgreint hvernig. Það var ekki niðurstaðan að ætti að draga úr skógrækt. Það er það sem mikilvægt í þessu. Öll skógrækt er skipulags- og framkvæmdaleyfi skyld og hana gilda fjölmörg lög og reglugerðir. Það tekur oft marga mánuði og jafnvel ár að fá öll tilskilin leyfi til skógræktar. Við teljum skipulag skógrækt að vera mjög gott. Það er ekki rétt að það sé óskipulagt. Það er bara mikið skipulagt. Vistfræðingur við Háskóla Íslands sagðist í gær óttast afdrif heiðlóu og spóa hér ef framfæri sem horfir þar sem þau verpa ekki í skógi. Að sögn náttúrufræðistofnunar eru báðar tegundirnar skilgreindar sem mjög algengir fuglar. Varpstofn lóunar telur 400.000 pör og ekkert bendir til þess að henni hafi fækkað. Spóin telur 250.000 varppör og margt bendir til þess að honum hafi fjölgað. Báðar tegundir eru friðaðar og ekki taldar í hættu samkvæmt náttúrufræðistofnun. Undanfarin 50 ár hefur flatarmál skóa hér aukist helming og þekur nú 2% landsins, en það var yfir 25% við landnám. Og þó að skógræktin eigi erfitt með að segja til hvar skógur verður ræktaður í framtíðinni, liggur fyrir hvar hann verður ekki ræktaður. Við ætlum ekki að rækta skóa á friðlundum, við ætlum ekki að rækta skóa á öðrum verndarsvæðum, ekki fornleifum og svo framvegis. Það mjög stór partur landsins sem að bara kemur ekki til greina í skógrækt af faglegum ástæðum. En krafanum að við segjum til núna, að ég ákveði það núna, hvar skuli ræktaður skógur alla framtíð, hún bara óraunhæf. Nicolás Maduro, forseti Venezuela, ætlar að herða landamæra eftirlit til að koma í veg fyrir þar sem hann kallar innrás Bandaríkjanna. Þar vísar Maduro til nokkurra tonna af bandarískum neyðarvistum sem eru komin til landamæra borgarinnar Cúcuta í Kolumbíu. Juan Guaidó, leiðtogi stjórnarandstöðunnar, ætlar að safna þúsundum sjálfboðaliða að landamærunum í vikunni til að flytja vistirnar yfir. Hann hefur einnig boðað til fjölmennra mótmæla næsta laugardag standi Maduro við stóru orðin og komi í veg fyrir að stuðningsmenn Guaidós geti flutt vistirnar yfir landamæri. Áformum Ólafs Ólafssonar risa hótel á sunnanverðu Snæfellsnesi hefur verið slegið á frest en enn þó unnið að gerð stærðar baðlóns á svæðinu. Oddvitinn í hreppnum segir íbúa jákvæða og að fortíð Ólafs í viðskiptum trufli þá ekki. Ólafur Ólafsson og kona hans eiga nokkrar jarðir á sunnanverðu Snæfellsnesi, til dæmis Borg, Miðhraun og Laxárbakka. Á einni þeirra, Eiðhúsum, hafa skeið verið starfrækt 5 gistirými á vegum Festis, fasteignafélags Ólafs, sem meðal annars á bakvið fyrirhugaða uppbyggingu í Vogabyggð. Í september 2017 kynntu forsvarsmenn Festis á formum að reisa alltaf 150 herbergja hótel og gera stórt baðlón í landi Eiðhúsa. Aðalskipulagi svæðisins var breytt í desember og nú gert ráð fyrir að hérna fyrir aftan mig geti verið alltaf 6.000 fermetra baðlón og alltaf 12.000 fermetra hótelbygging. Hóteláformin eru reyndar í biðstöðu. Robert Aron Robertson, framkvæmdastjóri Festis, segir að tilstandi að byrja á lóninu og hafa það 1.500 fermetra í fyrstu. Hótelið kemur þá síðar ef vel gengur. Ólafur Ólafsson fékk 4.5 árs fangelsisdóm í Altani-málinu og rannsóknarnefnd Alþingis taldi að hann hefði blekkt þjóðina við einkavæðingu Búnaðarbankans 2003. Hvað með eignarhaldi? Nú er þetta ekki maður með alveg flekklausan feril í viðskiptum. Er það eitthvað sem að þú finnur að trufli fólk? Nei, ég raunin ekki sko, vegna þess að þetta er bara fjárfestika félag sem er að, og eigandi jarðanir sem er að gera þetta og við sjálfum sér bara fjögnum uppbyggingu í samfélaginu. Ef að fólk vill byggja upp þá vinnum við með því fólki og vegna þess að uppbygginga að þeirri stærgrafi sem við erum að tala sem að fyrir þú reyðusum sem er ennþá bara í kortunum og hún hefur mjög mikil áhrif, jákvæð áhrif og ferðarþjónustu ekki bara á Vesturlandi heldur á Snæfellsnesi og hjá okkur. Eggert segir að rætt sé Vesturland og Snæfellsnes sem hið nýja Suðurland þegar kemur að ferðamannastraumi en þó vanti þar afþreyingu. Við erum með frábært á Snæfellsnesi, frábært landslag og mikið í boði, en það er ekki afþreying en að fá afþreyingu sem slíka. Þetta skiptir bara máli.
Íslenskar orkurannsóknir hafa fengið einkaleyfi á nýjum tæknibúnaði þeim fyrsta til þess að fá einkaleyfi í jarðvarma iðnaði hér á landi. Tæknin getur sparað orkufyrirtækjum umtalsverða fjármuni. Á Íslandi eru hátt á annað 100 háhita borholur sem nýttar eru til að framleiða orku. Holurnar ná allt niður á 4 km dýpi og er efri hluti þeirra fóðraður með stálrörum. Rúmlega helmingur þessara röra skemmist vegna varmaþenslu og þrýsting sem myndast þegar hefðbundin fóðringartengi eru notuð til að skrúfa rörin saman. Nú hafa íslenskar orkurannsóknir sem sjálfstæð ríkisstofnun fengið einkaleyfi á nýrri tækni, sérstökum skriðtengjum sem minnka spennumyndun og draga verulega úr líkum og skemmdum í fóðringum. Og það til mikils að vinna. Já, borhola, svona hefðbundin borhola kostar 4 til 6 milljónir dollara yfir 500 milljónir íslenskar og við sjáum það að það mikið af skemmdum sem verða í holum og þetta bæði því að það þarf að loka þeim og síðan að eru þær takmarkaðar í framleiðslu. Því ljóst að þessi tækni gæti sparað umtalsverða fjármuni, mögulega 100 milljóna króna. Já, við sjáum fyrst og fremst fram á þetta muni auka líftíma borholunum hjá okkur og rekstrar öryggi og þar með til langs tíma að spara peninga. En þetta getur skipt sköpum? Þetta getur það, svo sannarlega. Og þetta er að okkar viti mikil tímamót þar sem þetta er fyrsta svona tækni nýjungin í jarðhitaiðnaði sem fær einkaleyfi. Þetta er náttúrulega stórt framfaraskref fyrir jarðhitaiðnaðinn í heild sinni og gaman að Íslendingar séu svona framarlega í þessum efnum. Er þetta eitthvað sem að væri mögulegt að nota ekki bara hér á landi? Já, eðlisfræði skemmtana er allstaðar eins, þannig að þetta getur notast hér og annars þar sem jarðhiti nýttur til háhita. Ingólfur segir að tæknin hafi verið kynnt víða erlendis og allstaðar verið vel tekið. Því sé vel hægt að selja hana til fyrirtækja úti í heimi. Gæti það þýtt miklar tekjur fyrir íslenskar orkurannsóknir? Það fer eftir því hvernig þetta verður verðlagt og hvernig það er ofsnemmt að segja. En já, það gæti gert það. Stefnt er að því að nýja tæknin verði komin í fulla notkun í lok þessa árs. Stuttmyndin Skuggalönd var sigursæl á kvikmyndahátíð framhaldsskólana í dag og hlaut verðlaun fyrir kvikmyndatöku, leik og var valin besta myndin. Stuttmyndin byggð á persónulegri reynslu leikstjórans af andlegum veikindum. Ég valdi að geta slakað eitthvað á að með henni flýt. Ég hlusta hljóðin. Að hljóma svo öðruvísi þegar eyrun eru ofan í vatninu. Mynd Huldu Heiðdal Hjartardóttur úr Borgarholtsskóla vann þrenn verðlaun á kvikmyndahátíðinni. Myndin loka verkefni Huldu á kvikmyndabraut skólans. Myndin var eiginlega mína persónulega reynslu eða glíma við andleg veikindi og svolítið svona leið fyrir mig að reyna svona að díla við mitt, svona hvað ég var að hugsa og hvernig mér leið. Ég alltaf að gákvörða þessi komið með einhver skilaboð. En ég myndi líklegast ekki svara. Þetta tók svolítið á, þegar það sem að þetta er mjög persónulegt efni sem ég var að fara í og það sem ég náttúrulega var að glíma við hluti á leiðinni. Ég var að glíma mjög mikil veikindi árið áður og þetta var svolítið svona, ég var mjög stressuð en annars gekk þetta mjög vel en þetta var bara verkefni mitt alla önnina þannig að það fór svolítið tími í þetta. Er það ekki gott að fá þá svona viðurkenningu fyrir verkið? Ég verð bara að játa það, já. Þetta er í fimmta sinn sem hátíðin fer fram. 14 myndir kepptu til verðlauna sem voru ekki að verri endanum. Meðal annars viku námskeið hjá New York Film Academy. Tilgangur hátíðinar er að efla sköpunargáfu hjá ungum kvikmyndagerðarmönnum, sérstaklega í listum. Og þeir sem að unni í fyrra, þau fóru í skóla í útlöndum og þau hafa fengið miklu stærri verkefni eftir þetta. Þeir eru búin að bæta sér rosalega mikið. Ég ímyndi mér oft að ég finn eitthvað sem skilur nákvæmlega hvernig mér líður. Ekki endilega allir, en allavega einn. Nokkri liðsmenn í Íslenska parkúrfélaginu hittust á Eiðistorgi í dag og nýttu sér óhefðbundin arkitektúrin þar til að leika listi sínar. Parkúr er fimmleika tækni sem á uppruna sinni í franska hernum, er vinsæl meðal áhættuleikara og hefur í seinni tíð orðið að eins konar jaðarlífstíl. Parkúr snýst að klifra, hoppa, jafnvel á heljarstökki, yfir hindranir og niður af háum sillum, helst í almenningsrými og nota ekkert til þess að æfinga annað en eigin líkamstyrk. Nú í vor stefnir Parkúr Ísland að því að hittast síðdeis á hverjum sunnudegi á Eiðistorgi. Býsna sérstök samkoma var í borginni Okayama í Japan í gær. Þar komu saman 10,000 hálfberrasaðir karlar með sama markmið að koma tveimur prikum úr Saitaiji hofinu í heilu lagi. Samkvæmt aldagamalli hefð eiga
tvímenningarnir sem tekst að ljúka þessu erfiða verki gjöfult ár í vændum. Hitastigið fyrir utan hofiðar við frostmark en þegar prikunum kastað hitnar heldur betur í kolunum. Eins og sést eru þetta mikil átök en eins og síðustu ár þá sluppu strákarnir úr þvögunni án teljandi meðsla. Hrafn, þú ætlar að spá leiðinda veðri áfram? Já, það áframhald á þessari norðan hríð. Það búir eru færið fyrir norðan og austan og heldur áfram og það kemur snjókumbakki núna inn á landi nýr, sem sagt á norðaustur hluta landsins. Það bætir í ofan komu og sjáum á úrkomukortinu þarna að það svona bláu svæðin þar sem að snjóar mest í kvöld og nótt uppsafna úrkoman. Þannig að þetta eru svona meir en 20 cm að jafnfælli snjór hugsanlega þar sem að bláu svæðin eru. Og síðan lagast þetta svona þegar kemur fram á morgundaginn, þá svona dregur úr vindi og ofankomu og svona rætist úr sig. Svo má ekki gleyma það bálkvast undir hérna Vatnajökli, mikla kvíður þar. Þannig að það þarf að fylgjast vel með. Þú verð betri yfir því veðurfrétt tímanum eftir. En við skulum sjá næst það helsta sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson verði með íþróttafréttunum á eftir. KM-menn fengu bikarinn afhentan í dag sem deildarmeistarar karla í blaki. Heimsmeistaramótinu í Alpagreinum lauk í Ore í Svíþjóð í dag með svigkeppni Karla. Margrét Lára Viðarsdóttir segir stolt af því að hafa unnið sér sæti í íslenska landsliðinu á ný eftir 2 ára hlé. Ég bara gríðarlega keppnismannskja og ef ég ætla mér eitthvað þá reyni ég að setja markið hátt. Þetta og fleira í íþróttum hér á eftir. Og þá ekkert eftir annað en að líta yfir það sem helst í þessum fréttatíma. Þjóðgarðirnir á Þingvöllum og í Skaftafelli verða af 20 milljóna króna á ári vegna þess að 15 gesta stingur af frá ógreiddum bílastæðagjöldum. Erfitt að innheimta féð. Ef Evrópuþjóðir vil ekki taka við fólki sem fór frá Evrópu til að berjast með vígamönnum íslamska ríkisins í Sýrlandi, verður því líklega sleppt á næstu dögum. Þetta segir forseti Bandaríkjanna. Skógræktarstjóri gefur lítið fyrir gagnrýni forstjóra náttúrufræðistofnunar á skipulagsleysi í skógrækt hérlendis. Öll skógrækt sé framkvæmt að leyfi skyld og fjölmörg svæði útilokuð til skógræktar. Áform Ólafs Ólafssonar að gera stórt baðlón fyrir ferðamenn á sunnanverðu Snæfellsnesi leggjast vel í íbúasvæðinu. Fortíð Ólafs í viðskiptum truflar þá ekki. Sigurvegari kvikmyndahátíðar framhaldsskólanna byggði mynd sína á persónulegri reynslu á andlegum veikindum. Hátíðin ætlað að efla listsköpun og gefa ungu fólki tækifæri í kvikmyndagerð. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir eru í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is er uppfærður allan sólarhringinn. Þökkum ykkur samfylgdina, hafið gott og verið sæl. Á RÚF í kvöld. Landinn þáttur lífið í landinu. Landinn ferðast og hittir fólk sem að gera áhugaverða og skemmtilega hluti.